Уӕ изӕр хорз мой бӕстон адӕм. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ. Комкоммӕ эфиры фӕдзурӕм Ирыстоны хъӕуты ӕмӕ кӕмтты уавӕрыл. Адӕмы цы тыхсын кӕны, сӕ зӕрдӕ цӕмӕй райы ӕмӕ цавӕр хъуыддӕгтӕм хъӕуы уӕлдай цӕстӕрдарын. Абон не ргом сараздзыстӕм Мамысонгоммӕ. Ирыстоны рагондӕр хъӕутӕ уым сты. Кӕд ӕдзард цӕрӕн пункттыл нымад сты, уӕддӕр ма дзы кӕцыдӕр хӕдзӕртты арт нӕма ахуыссыд. Уый нӕ фӕлӕ ма комӕй чи рацыд, уыдон фӕстӕмӕ хъавынц сӕ фыдӕлты зӕххы раздӕрау гутон ауадзын ӕмӕ дзы цард баулӕфын. Уӕдӕ дзы цавӕр уавӕртӕ ӕмӕ цы гӕнӕнтӕ ис, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ программӕйы. Мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ куыд загътон, афтӕмӕй нӕ программӕ Комӕй-коммӕйы фыццаг хаймӕ мах фӕдзырдтам Алагиры районы администрацийы разамындмӕ. Мӕ бон ӕрныхас кӕндзыстӕм йӕ сӕргълӕууӕг Бутаты Арсенимӕ, стӕй Зӕрӕмӕджы администрацийы сӕргълӕууӕг Кучиты Черменимӕ. Уӕ изӕр хорз. Бузныг, кӕй суазӕг кодтат, не студимӕ рӕстӕг кӕй сардтат, уый тыххӕй. Арсен, ды разамынд дӕттыс нӕ республикӕйы ӕппӕтӕй стырдӕр районӕн. Ныртӕккӕ администрацийы цавӕр риссаг фарстайыл куыст цӕуы? Афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ дзы ӕрмӕстдӕр иу фарстайыл кусӕм. Администрацимӕ цыдӕриддӕр фарстатӕ хауы, уыдон сты иуылдӕр ахсджиаг. Ӕмӕ дзы иуӕй дӕр афтӕ зӕгъӕн нӕй, ай къаддӕр ахсджиаг у, ай та тынгдӕр. Се ппӕт дӕр сты адӕм цардимӕ баст. Мӕ дзы се ппӕтӕн дӕр фаг цӕстӕнгас лӕвӕрд цӕуы. Мӕ кӕйдӕр загъдау, ӕппӕты тынгдӕр цӕст уыди каст, мӕнӕ ӕртӕккӕ зымӕг уыди, мӕ цӕмӕй хъарм уа, фыццагдӕр уый, фӕлӕ цауын табу, дзӕбӕх йӕхицӕн и уыцы рӕстӕг, мӕ уыцы йед фӕци, зымӕджы йед рӕстӕг хер цалцӕг кӕндзысты, цӕмӕй иннӕ зымӕгмӕ хер куыддӕр фӕуа, афтӕ баныхас кодта. Мӕн ӕр фӕци, мӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ, цӕмӕй цӕттӕ кӕнын байдайӕм иннӕ зымӕгмӕ, мӕнӕ ӕдзӕллагӕй ма рыййафа, уый цӕттӕ кӕныны тыххӕй. Иннӕ фарстатӕ иууылдӕр сты социалон объектимӕ баст. Уый культурӕ дӕр, ахуырад дӕр, уыцы учрежденитӕ иууылдӕр сты, афтӕ зӕгъӕн и, иудадзыг дӕр сӕм фаг цӕстӕнгас лӕвӕрд цӕуы. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ иууылдӕр зонут, ис президенты указтӕ дӕр мызды фӕдыл, майы указтӕ, ӕмӕ уыдонимӕ баст дӕр бирӕ фарстатӕ и, цӕмӕй уыдон дӕр афойнадыл лыггонд цӕуой, уый. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уыдон сты махӕн фыццагдӕр, афтӕ нымайӕн и йе ртӕккӕ. Хорз, бузныг. Чермен уыд сымахӕн та Зӕрӕмӕджы администрацийы сӕргълӕууӕг ныртӕккӕ цӕуыл кусы? Фыццаградон фарста дын цы у? Фыццаг фарста у, мӕнӕ кӕцыдӕр хъӕутӕм нӕм дон нӕ цӕуы, мӕ сыл архайӕм, ауадзын хъӕуы, йӕ уыцы хабар скӕнын хъӕуы. Мӕнӕ нӕ тыхсын кӕнынц ӕрбацӕуӕг адӕм сӕ бронӕй, йӕ уыдон фснайӕм, фӕлӕ сӕ нӕ бон бафснайын нӕу иу къуырийӕ иннӕмӕ. Фӕндӕгтӕ дӕр Йӕ фӕндӕгтӕ дӕр нӕм кӕмдӕрты взӕр сты, йӕ уыдоныл дӕр бакусын хъӕуы, мӕнӕ нӕм ир мит батади. Ныртӕккӕ уыцы фарстатыл бӕлвырддӕр ӕрдзурдзыстӕм. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Кӕд уӕ искӕмӕ исты фарст сӕвзӕра, уӕд уӕ бон у не студийы телефонмӕ ӕрбадзурын, йӕ номыртӕ йын уынут уӕ экрантыл. Ныр та зӕгъдзынӕн ма уый, ӕмӕ нӕ уацхӕсджытӕ бабӕрӕг кодтой Зӕрӕмӕджы администрацимӕ цы хъӕутӕ хауынц, уыдон, Мамысонгом. Цы дзы федтой ӕмӕ цы радзурынмӕ хъавыдысты, уый ныртӕккӕ фендзыстӕм мах нӕ фыццаг ӕрмӕгӕй. Табуафси кӕсӕм уал уӕдӕ нӕ ӕрмӕгмӕ фӕстӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Зӕрӕмӕ, Хълиат, Схъил, Уелтӕ, Тимцъына, Мамысонгомы хъӕутӕ. Сӕйраг хъӕу нымад у Тиб. Дзӕуджыхъӕуы мӕ хицӕн кӕнынц 95 километры. Кӕддӕр цӕрӕг хӕххон хъӕу уыдис 200 хӕдзарӕй фылдӕр. Абон ма дзы цӕрынц ӕрмӕст ӕртӕ хӕдзары бинонтӕ. Зымӕгон хохы цӕрын йӕ бон кӕмӕн нӕ, уыдон та сӕ райгуырӕн хъӕумӕ ссӕуынц уалдзӕджы ӕмӕ дзы фӕвӕййынц фӕззӕджы онг. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы цӕрынӕн уавӕртӕ куы уаид, уӕд ардыгӕй ничи ацӕуид. Тынг бирӕ адӕм фӕстӕмӕ ӕрбацӕуиккой цӕрынмӕ, фӕлӕ нын дзы фадат нӕй цӕрынмӕ. Тынг зын цӕрӕн дзы у хӕхбӕсты ӕмӕ нӕм цӕсткаст нӕй. Зындгонд арктикон капитан Кочиты Юрийы райгуырӕн хъӕу. Кӕддӕр ам алы хӕдзар дӕр царди бинонтӕ, хъуысти сывӕллӕтты хъӕлдзӕг ныхас. Бирӕ мыггӕгты фӕндаг райдыдта ацы хӕххон хъӕуы. Типы цардис фараст мыггаджы. Мӕ Ермазы сӕры сӕрдӕй зымӕгӕй чи вӕййынц, уыдон кучитӕй дыууӕ хӕдзары ӕмӕ гайтӕй иу хӕдзар. Нӕуи нӕм сӕрдыгон ӕрбацӕуынц, афтӕ ну, хъарм куы вӕййы, уӕд ӕрбацӕуынц. Вӕййы сӕрдамӕ арвитынц мӕй фӕстӕ. Уӕлӕ мӕнӕ ацы хъӕуы фылдӕр цардысты кучитӕ. Уӕлӕ уыцы кӕройнаг эды цардысты Джергатӕ. Мӕнӕ ам цардысты Къастӕ. Мӕнӕ ацы дыууӕ хӕдзары Икъотӕ, фӕлӕ уым Тедетӕ, Гӕцойтӕ, Къастӕ. Уыцы бирӕ мыггӕгтӕй ма ам цӕрынц Гайтӕ иу хӕдзары ӕмӕ Кучиты дыууӕ хӕдзары. Хохаджы зӕрдӕ куыд тызмӕг ӕмӕ быхсон у, афтӕ хӕххон хъӕуы уавӕртӕ дӕр тызмӕг ӕмӕ зын. Уӕвгӕ адӕймаджы сконд уавӕртӕй аразгӕ у. Уазал хӕххон дон. Хъӕуккӕгтӕй рауагътой Саудуры хохы цъитийӕ сӕхӕдӕг. Уырдыгӕй ардӕм та ис дыууӕ ӕмӕ ӕрдӕг километры. Хъӕу цӕрджытӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй мӕнӕ ацы гыццыл дон цӕуы Саудур хохӕй. Ӕмӕ раивылы цъититӕ тайын куы райдайынц, уӕд. Дон абухгӕ раласы сӕ уӕз цалдӕргай тоннӕйы кӕмӕн у, ахӕм дуртӕ. Ӕмӕ сӕ адӕмӕн ӕмӕ хӕдзӕрттӕн тӕссаг у. Ӕмӕ уый мӕнӕ укреплятгонд куы нӕ уа, уӕд бахордта, уже былтӕ бахордта. Ӕмӕ йын хъӕуы укрепление. Ӕмӕ йӕ уый дӕр конд куы не рцӕуа, уӕд уже мӕнӕ хӕдзӕртты дӕр гыццылгай-гыццылгай уже хӕдзӕртты дӕр аласдзӕнис. Хӕдзӕрттӕм бакӕлы. Ерман махӕн-иу нӕ кӕртмӕ дӕр бакалди. Уым дӕле бынӕй источникы раз-иу уыди палаткӕтӕ, ӕрдӕр дзы сӕрды дӕр вӕййы. Мӕ куы ракӕлы, уӕд палаткӕтӕ дӕр аласы. Уыди афтӕ, ма адӕм ма тыххӕй хсӕв аирвӕзтысты, уӕлӕмӕ ма стахтысты былты, ӕндӕр цы аластаид. Мамысонгоммӕ бацӕуӕны Зӕрӕмӕджы цур ис тъунел. Дӕ удтӕ фӕтӕрсын кӕнын куы бафӕнда, уӕд уыцы тъунелы ауай. Ерманам курдиат, конечно, ацы зымӕг хорз зылди, дӕлӕ Габеева не цӕрӕнбон бирӕ дорожный, куыд хуыйны, уый нӕ зонын точно, фӕлӕ факт то, что Габеев. Мӕ йӕ асыгъдӕг кодтой, фӕлӕ нӕ тъунел хуызӕн куы скӕниккой, уымӕн ӕмӕ зымӕгон вообще-то дӕр ӕрбацӕуӕн дзы нӕ вӕййы. Бирӕ цӕрджытӕ нӕй Зӕрӕмӕджы дӕр. Чи дзы ис, уыдон хохаг царды зындзинӕдтыл ахуыр сты, фӕлӕ сӕ уавӕртӕ кӕй фӕхуыздӕр уыдзысты, уымӕ бӕллынц. Цӕмӕй Зӕйрӕ хӕдзармӕ дон ӕрбахӕсса, уый тыххӕй йӕ бирӕ дӕсгай метртӕ ауайын бахъӕуы. Зоны йӕ, нӕ фыдӕлтӕ дӕр-иу афтӕ ныууадысты сӕ гогонтимӕ донмӕ, фӕлӕ зӕгъы, дыууын фыццӕгӕм ӕнусы цӕрӕм. Мӕ хӕдзар уартӕ уыныс кӕм ис, нӕ? Перёрдыгӕй фӕцӕуын дон хӕссынмӕ, уартӕ почти 500 метров Зымӕгон фылдӕр хӕттыты Ирыстоны зӕрдӕ хӕхбӕстӕ, фыдӕлтӕй нын баззад уыцы зӕххытӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ сыл цӕрын. Ӕмӕ фидӕны нӕ цот цы зӕххыл цӕрдзысты, уый та аразгӕ у махӕй, нырыккон дуджы цӕрджытӕй. Къасти Ирина, Дедегкаты Сергей, Ирыстон ТВ. Ахӕм хабӕрттӕ ныр бахастой нӕ уацхӕсджытӕ Зӕрӕмӕгӕй, Мамысонгомӕй ӕмӕ куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй ӕппӕты риссагдӕр фарста у доны фарста. Зӕрӕмӕджы цӕрджытӕм дон нӕй ӕмӕ дард кӕцӕйдӕр дон хӕссынц. Уыцы фарста алыг кӕнӕн куыд и? Арсен, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фарста домы. Зын дзуапп ратдзынӕн. Хӕхбӕсты хъӕуты уый ӕрмӕст Зӕрӕмӕджы мӕ иннӕ хъӕуты, ома Зӕрӕмӕджы поселенийы ӕрмӕст уым нӕй уыцы уавӕр. Уыцы уавӕр и бирӕ хъӕуты, хӕхбӕсты чи, уыцы гыццыл хъӕуты. Мӕ алы ран дӕр закъонмӕ гӕсгӕ цӕмӕй доны хӕтӕлтӕ рауадзай, Уый тыххӕй дзы ис бирӕ фӕзилӕнтӕ. Ӕрмӕст ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕ, фӕлӕ дзы бирӕ цыдӕр фӕзилӕнтӕ и. Уым хъӕуы мониторинг, ома донӕн йӕ хӕрзхъӕддзинад куыд у, уымӕ хъуамӕ каст цӕуа. Ӕмӕ уыцы фарстатӕ, цӕмӕй кӕрӕй-кӕронмӕ конд ӕрцӕуой, уый тыххӕй хъӕуы рӕстӕг дӕр, стӕй фӕрӕзтӕ. Ӕмӕ Ӕвӕццӕгӕн мӕ цард куыд хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны, афтӕ сабыргай уыцы фарстатӕм дӕр хизӕм. Ер иннӕ хъӕуты куыд лыггонд цӕуынц, уый мӕ бон зӕгъын у цыбырӕй афтӕ. Амалхъом адӕммӕ фӕсидӕм, цӕмӕй фӕкӕсой, уымӕн ӕмӕ куы нӕ дзы уа закъонмӕ гӕсгӕ доны хӕтӕлтӕм бар, уӕд бюджетӕй хцатӕ дӕттӕн афтӕ нӕй. Мӕ фӕсидӕм, мӕ нын баххуыс кӕнынц, мӕнер Уналмӕ зынцъары дӕр ахӕм уавӕр и, мӕ уыдон тынг дынджыр хъӕутыл нымад цӕуынц. Мӕ уым дӕр нӕй закъонмӕ гӕсгӕ куыд ӕмбӕлы, ахӕм йед. Мӕ Ахӕм курдиатимӕ бацыдыстӕм мӕнӕ ӕрдзон газ чи уадзы, хиодонмӕ, цӕмӕй баххуыс кӕной мӕ хиодон афтӕ зӕгъӕн и, бамбӕрстой нӕ тыхстдзинад мӕ фӕкастысты. Уый уыналмӕ газ бауадздзысты дон, дон. Мӕ дзы дон куы мӕнмӕ гӕсгӕ. Уый херуй дӕр афтӕтӕй уагъд уыди. Мӕнӕ уӕлӕмхасӕнтӕй кӕмӕйдӕр дӕр ракур мӕ нал бӕззы. Фарон дӕр цалдӕр хатт атыдта ӕмӕ нӕ донӕй баззадысты. Мӕ хер ног доны хӕтӕлтӕ рауадздзысты. Ну, афтӕ зӕгъӕн и, ома сӕхи хъаруйӕ. Мӕ зын уый афтӕ бакӕнӕн и, цалынмӕ амалхъом адӕймӕгтӕ сӕ Сӕхи тыххӕй. О, цӕмӕй ӕрцӕуой ахӕм хъуыдымӕ, ма баххуыс кӕнӕм зӕрӕмӕджы цӕрджытӕн. Мӕ цалынмӕ уыдон хъуыдытӕ кӕной ӕмӕ се хца ӕмбырд кӕной, уӕд мӕ зӕрдӕн зӕгъӕм хохӕй доны хӕтӕлтӕ искуыд рауадз, сыгъдӕг дон дзы куыд цӕуа, ахӕм гӕнӕнтӕ нӕй? Цӕмӕй адӕмы дард цӕуын ма хъӕуа донмӕ. Гьер уӕлӕ Цъӕй, кӕд искуы уыдыстут Цъӕйы хъӕуты, уым дӕр цӕрджытӕ сӕхӕдӕг, мах дӕр сӕм фӕкастыстӕм. Фӕлӕ хъуамӕ адӕм сӕхӕдӕг дӕр ӕмбарой, кӕд бар нӕй уыцы уавӕртӕн бюджетӕй хца дӕттынмӕ, нӕ, ӕмӕ кӕд мах лӕгъстӕ кӕнӕм кӕмӕндӕрты, нӕ, уӕд ӕй хъуамӕ адӕм дӕр сӕхӕдӕг ӕмбарой, ӕмӕ хъуамӕ сӕхӕдӕг дӕр истӕмӕй фӕкӕсой. Мӕ Цъӕй дӕр афтӕ бакодтой. Кӕмӕн йӕ бон цас уыди, ӕрӕмбырд кодтой. Мах дӕр сӕм фӕкастыстӕм, мӕ руагътой. Чермен, Ис гӕнӕн. Зӕрмӕджы цал цӕрӕджы сӕ бон суыдзӕни хца сӕмбырд кӕнын, дзырдӕн зӕгъӕм. Уыцы фарста лыггӕнинаг ӕрмӕстдӕр Зӕрмӕджы Витибы дӕр ӕмӕ иннӕ хъӕуты дӕр Згъилы. Зӕрӕмӕджы уал. Зӕрӕмӕджы. Ӕппӕты фыццаджы Зӕрӕмӕджы. Тибы дони? Тибы дӕр идон дӕр ма бакусын хъӕуы, гыццылӕй уӕлдӕрӕй рауадзын хъӕуы. Уым дӕр гыццыл змӕстытӕй рацӕуы къӕвдабӕтты. Фӕлӕ уый къаддӕр фарста, фӕлӕ мӕнӕ Зӕрӕмӕджы нӕмӕнгӕй, нӕмӕнгӕй сын рауадзын хъӕуы. Майер цавӕр хъуыдымӕ ӕрцыдыстут сымах, цы бакӕнын хъӕуы? Нӕхи тыххӕй дӕр ӕй, ӕвӕццӕгӕн, адӕм дӕр ӕмбырд уыдзысты. Мӕнӕн шланг нӕм куы айтыд, шланг уӕд исты хуызы рауадздзыстӕм нӕхӕдӕг. Шланг. Ӕмӕ уын шлангӕй хъуамӕ уӕхӕдӕг бахсат ӕви? Дард у, иу километрмӕ ӕрдӕг хъӕуы ахӕм шланг. Мӕ дзырдӕн зӕгъӕм, районы администрацийӕн йӕ бон шлангӕй баххуыс кӕнын у ӕви дӕр зын фарста у? Мӕнӕн мӕ бон афтӕ зӕгъын у, адӕммӕ, ома, уыйбӕрц ӕхцатӕ сӕм нӕй. Ӕрхӕхбӕсты чи цӕры, нӕ, фӕлӕ мах куы балхӕнӕм шланг, ӕз ууыл бацархайдзынӕн. Уӕд цӕмӕй адӕм ӕруадзынмӕ фӕкӕсой, уый дӕр ххуыс у уӕлдай, уымӕн дӕр хца фидын нӕ хъӕуы. Мӕ уыцы куыст куы бакӕной, уӕд мӕм гӕсгӕ уӕд Мумайыр мын ам баныхас кӕнын бон у Алагиры районы администраци шланг самал кӕндзӕн, сымахӕй та адӕм ӕмӕ адӕмы ххуыс, нӕ? Мӕ ныхас стӕм уже хъуамӕ афтӕ. Ага, хорз дӕ. Ӕрмӕст ӕрмӕст афтӕ ма рауайӕд мӕ ӕр телестудимӕ куы рбацӕуай, махӕн фарстатӕ куы вӕрай, мӕ сӕм лыг кӕнын куы байдайой, нӕ, уый раст нӕу. Уый раст нӕу. Нӕ, мах дӕттӕм ӕрмӕстдӕр адӕмы цы тыхсын кӕны, уыцы фарстатӕ. Ӕмӕ иу фарста иннӕйы сайы, иу фарста иннӕйӕн дзуапп дӕтты, мах агурӕм ӕрмӕстдӕр уыцы дзуаппытӕ. Мӕнӕн мӕ бон афтӕ зӕгъын у, ӕз уыцы фарстайыл бакусдзынӕн. Мӕнмӕ ӕз ма нӕй хатджан администрацийӕн йӕ бон ахӕм рӕттӕм ӕхца дӕттӕн нӕй. Мӕхи хцатӕ куы айккой, уӕд мӕ бон фидарӕй зӕгъын у. Фӕлӕ кӕмӕн мӕ, ома кӕмӕндӕртӕ мӕ балӕгъстӕ кӕнын хъӕудзӕни. Мӕ, мӕ бон уый зӕгъын у, что бакусдзынӕн, зӕгъгӕ. Хорз, хорз уыд ацы фарста уал иу фарс авӕрдтам, аскъуыдтам ӕй. Ныр иннӕ фарста Хъуаты доны уавӕр. Нӕ хохы, Сау хохы къӕдзӕх сымбырд вӕййы, зӕгъынц адӕм, ӕмӕ хӕдзӕрттӕн дзы тас у. Уымӕн та цы кӕнгӕ ма куыд кӕнӕм? Уый тыххӕй аныхас кӕнын хъӕуы мӕнӕ экологийы министрадимӕ. Уыцы фарстатӕ уыдон бар сты. Мах алы аз дӕр семӕ ӕрныхас кӕнӕм, мӕ дзы тынг тӕссаг уавӕр кӕм цы бынӕтты вӕййы, уыдон фенӕм. Уыдонмӕ дӕр ахӕм фӕрӕзтӕ нӕй мӕ нӕ район ӕрмӕст нӕ районы уыйбӕрц ахӕм бынӕттӕй тӕссаг уавӕры нӕ мӕ сӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы бюджеты уый фаг дӕр ӕвӕццӕгӕн не суыдзысты, цӕмӕй мӕнӕ куыд сӕ фӕнды, афтӕмӕй йедтӕ былтӕ сфидар кӕной се ппӕт дӕр. Ахӕм гыццыл къанӕуттӕй, гыццыл къанӕуттӕ, ӕмӕ сӕ хъуыды дӕр лӕг не ркӕны, нӕ? Фӕлӕ стӕм хатт ахӕм къӕвда рацӕуы уыцы комы, мӕ дзы рауайы мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдондонӕй дынджырдӕр дӕттӕ. Мӕ уыцы бынӕттӕ се ппӕт сын афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕнӕ фарон кӕд ма хъуыды кӕнут, тӕркъӕвдатӕ рцыди. Мӕ бирӕгъзӕнджы дӕр бирӕ бӕллӕхтӕ скодта. Мӕ телеуынынад ахӕм ныхас ракодтой. Мӕнӕ республикӕ зыдта ӕрбацӕуӕд мӕ цӕттӕ нӕ уыди, зӕгъгӕ. Уыцы ныхӕстӕ дӕр мӕм раст нӕ кӕсынц. Хъуамӕ алы журналист дӕр цы дзуры, ууыл дзуапп дӕтта, ме мбара. Афтӕ куы дзурай, цӕттӕ нӕ уыдысты, мирмидӕг уыцы стихи ӕрцӕуы алы ран дӕр, нӕ? Ӕмӕ йын нӕй бацӕттӕ кӕнӕн. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ мӕнӕ бацӕттӕ кодтам, нӕ, ма алцӕмӕ дӕр цӕттӕ стӕм. Стихийӕн йӕ ном йӕ уӕлӕймӕ кӕм ратондзӕни, уый ничи зоны. Фӕлӕ ис ахӕм уавӕртӕ, кӕцытӕ цӕстуынгӕйӕ нӕ уынӕм, мӕхӕй бакӕнын хъӕуы, зӕгъӕм, уалхӕй нӕ бон у. Мӕ йодӕттыл бакусӕн и. Мӕ, мӕнӕ кӕй кой кӕнынц, уыцы бынатмӕ ссӕуӕн и, ме фенӕм, мӕ кӕд ӕцӕгӕйдӕр ахӕм тӕссаг уавӕр и, уӕд ыл бакусӕн и. Хорз, ныртӕккӕ нӕ ныхас Егудзил фӕуромдзыстӕм, бакӕсдзыстӕм рекламӕмӕ ӕмӕ та ногӕй раздӕхдзыстӕм ныхасмӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ. Сымах кӕсут программӕмӕ комӕй-коммӕ ӕмӕ комкоммӕ эфиры. Дзурӕм Алагиры районы Мамысонгомы хъӕуты цы фарстатӕ тыхсын кӕнынц, уыдон. Обон нур бадзурун телефонӕй, кӕдӕм ист фарста сӕвзӕрди, уӕдта вообще номер уынут уӕ экрантыл ӕмӕ аныхас кӕндзыстӕм. Уӕ бон у фарст раттын нӕ уазджытӕм. Абон та нӕм уазӕгуаты сты, уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн Алагиры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бутаты Арсен ӕмӕ Зӕрӕмӕджы администрацийы сӕргълӕууӕг Кучиты Чермен. Дарддӕр иннӕ фарстамӕ рахизӕм, адӕм ма цӕй кой кодтой, уый, уый у Тибы суары цур. Адӕм ныццӕуынц суары цурмӕ, се нӕниздзинад фӕдзӕбӕх кӕныны тыххӕй, фӕлӕ дзы ныууадзынц бирӕ брӕттӕ. Мӕ цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уымӕй тынг тыхсынц, уымӕ дзы бутылкӕтӕ ӕмӕ мӕнӕ уыцы пластикон пакеттӕй ныккӕнӕн нал вӕййы. Адӕм сӕ сӕхӕдӕг дӕр схӕссиккой, сӕмбырд кӕниккой, фӕлӕ, дам, сӕ дарддӕр цы фӕкӕнӕм, уый нӕй. Ацы фарста йын цы рхъуыды кӕнгӕ у? Цы рхъуыды кӕнгӕ у? Адӕм лӕгъстӕ кӕнын, курын, уырдӕм чи цӕуы, уыцы адӕммӕ сӕ бырон семӕ ласӕд фӕстӕмӕ. Уымӕн мӕ уыцы контейнер айдзаг вӕййы тагъд. Йе та мӕнӕ уже фӕтӕвд уыдзӕни. Мӕ та адӕм цӕуын райдайдзысты, доны былты бадынц, мӕ сӕ афтӕ ныууадзынц. Кӕнӕ чи йӕ сласы контейнермӕ, уыдон тагъд айдзаг вӕййынц. Ома аххос и ӕрмӕстдӕр бӕлццӕтты Фылдӕр у. Уӕдӕ уыцы контейнертӕ хӕдзар кӕд хъуамӕ байдзаг кӕной? Мӕ фӕстӕмӕ куы ласиккой сӕ бырон, уӕд дзы ахӕм проблемӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ уаид. Уымӕ кӕдӕй дзурӕм, кӕдӕй сидӕм, цал азы уӕ фӕстӕ ӕфснайгӕ кӕнут, зӕгъгӕ, культурӕйы хабар, фӕлӕ йын цы гӕнӕн и? Нӕ режиссер мын куыд амона, афтӕмӕй нӕм ис телефонӕй ӕрбадзурӕг ӕмӕ йын ныхасы бар раттӕм. Алло, дӕ изӕр хорз. Алло. Дӕ изӕр хорз, кӕд гӕнӕн и, уӕд ын дӕхи бацамон ӕмӕ дӕ фарстатӕ бафси. Ӕз ӕз дӕн Зджыды цӕрӕг, бинаг Зджыды цӕрӕг Габолаты Елза. Эльза? Ис мӕ мӕнӕ, о, мӕнӕ фӕндаджы тыххӕй Габиев айразмӕ бесяд скодта. Мартъийы кӕронмӕ райдайдзыстӕм фӕндаг кӕнын, ныр уже апрел дӕр фӕци, ӕмӕ фӕндаджы кой гӕнӕг нӕй. Мӕ Арсены бафӕрсын фӕнды, зоны уыцы фӕндаджы хабар ӕви нӕ? Бузныг. Бузныг дӕ фарстӕ, изӕр хорз. Зонын уыцы уавӕр, цӕгӕйдӕр Казбек загъта, бацалцӕг ӕй кӕндзыстӕм, базилдзыстӕм ӕм. Ӕртӕккӕ сӕ организаци кусы Алагиры уынджы, астӕуккаг уынджы. Ӕмӕ куы фӕуой уыцы куыст, ну, рӕстӕг ӕз сын мӕхӕдӕг балӕгъстӕ кодтон, раздӕр уал уый скӕнут, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕнӕмӕнгӕй уыцы йед куы фӕуа куыст, уӕд бацӕудзӕни сымах фӕндагмӕ базилынмӕ. Уыдон сты комитеты кусджытӕ, фӕндаг цалцӕг кӕнын комитеты. Ӕмӕ йӕм базилдзысты ӕнӕмӕнгӕй. Арсен, мӕнӕ уый мӕнӕ брӕтты куы раздӕхӕм, уӕд та уыцы фарста искуы далыг кӕнӕн и? Ӕви дзы уыцы контейнер лӕууы ӕмӕ нӕй дзы ӕндӕр гӕнӕн? Куыд у хъуыддаг? Ахӕм фарстатӕ нӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, алыг кӕнӕн кӕмӕн нӕй. Адӕмӕн сӕ зӕрды куы уа уыцы хъуыддаг алыг кӕнын, нӕ, уӕд адӕммӕ хицауад хъуамӕ иууылдӕр уой ӕмзонд. Афтӕ хъуамӕ ма уа ӕмӕ ӕрмӕстдӕр фарстатыл кусы хицауад. Афтӕ хъуамӕ ма уа. Мӕ ӕз, ӕз ӕй хорз зонын, адӕмӕн сӕ фылдӕрӕн уыцы ӕбуалгъ митӕ нӕ цӕуынц сӕ зӕрдӕмӕ. Фӕлӕ дзы ис уӕддӕр кӕцыдӕр хай, ӕмӕ сӕм нӕ хъары. Нӕ сӕм хъары, ома, цӕй мӕ фӕсте исчи бафснайдзӕни. Кӕнӕ йыл хъуыды дӕр нӕ кӕны. Ӕмӕ махмӕ ирон адӕммӕ иу ахӕм ӕмбисонд и, ӕмӕ кӕрӕдзи зӕрдӕхудтӕй тынг тӕрсӕм. Раст уа, ма уа, уӕддӕр тӕрсӕм кӕрӕдзи зӕрдӕхудтӕй. Ӕмӕ цалынмӕ Йосы гӕдыми не хсӕн нӕ астӕуӕй лыггонд ӕрцӕуа, нӕ, уӕдмӕ дзы никуы ницы рауайдзӕни. Цӕстуынгӕ ку нӕй, мӕнӕ дӕ сыхаг уа, дӕ зонгӕ уа, Йосы ми кӕны, мӕн афтӕ куы нӕ зӕгъай, бахатыр кӕ, ӕз дӕр ам цӕрын. Нӕ мӕ ма кафтӕ. Нӕ, нӕ фӕстӕ цы кӕстӕртӕ баззадысты, нӕ, уыдонӕн цы уадзӕм, зӕгъгӕ. Мӕ Йосы мӕнг уӕздан, уый мӕнг уӕздандзинад, уый уӕздандзинад нӕхи у. Мӕ цалынмӕ хойы не хсӕнӕй сыскъуынын кӕнӕм, нӕ, уӕдмӕ дзы ницы рауайдзӕни. Ер хъӕухицӕутты фондзыссӕдз хатты бон куы штраф кӕной, нӕ, уӕддӕр дзы ницы рауайдзӕни. Ссӕуын ын бафснайынц. Уыйбӕрц фӕрӕзтӕ дӕр сӕм нӕй, фӕлӕ бафснайынц, нӕ, къри нӕма рацӕуы, нӕ, мӕ куыддӕриддӕр уыди, фӕстӕмӕ та афтӕ вӕййы. Уымӕ ма адӕймагӕн йӕ цӕсгоммӕ йӕхӕдӕг. Ӕмӕ ууыл та хъуамӕ иууылдӕр кусӕм. Телеуынынад дӕр, мӕнӕ благосферӕ дӕр, хицауад дӕр, скъолаты, культурӕйы галуатты дӕр. Ома иннӕ паддзахадтӕ культурӕ нӕ рагӕпп ластой. дӕсгай азты фӕкуыстой уыцы культурӕйыл. Мӕ мах дӕр хъуамӕ иумӕ кусӕм, ӕфсӕрмиаг дзы ницы не ппӕт хорздзинадӕн ӕй кӕнӕм. Мӕ хъуамӕ комкоммӕ дзурӕм, мӕнӕ ӕвзӕрдзинад у, ай та хорздзинад у. Мӕ дзод ӕвӕццӕгӕн цыдӕр рауайдзӕни. Бузныг, Арсен. Мӕнӕ ер субботник дӕр цӕуын та, мӕнӕ сабаты дӕр нӕ, ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд уырдӕм дӕр махмӕ дӕр афтид нӕм улӕфгӕ цӕмӕ кӕнынц, искуы нӕм ӕрбацӕут, афтӕ махмӕ дӕр фӕкӕсӕт. Уымӕн мӕ ком фӕтӕн у, дынджыр ком у, мӕ Дунут уӕхӕдӕг уӕртӕ цалдӕр хӕдзармӕ кӕимӕ скӕнӕм субботник. Сӕг сӕг табуафси. Ну и фӕсивӕдон организацитӕ саразынц ахӕм зиутӕ. Бацӕуынц, скъоладзаутӕ дӕр бацӕуынц, мӕнӕ уырнджытӕ дӕр бацӕуынц, бафснайынц, нӕхӕдӕг дӕр фснайын, фӕлӕ къуыри рацӕуы та. Хорз, нӕ зӕрдӕ уӕддӕр дардзыстӕм хорзыл. Табуафси кӕй фӕнды бафснайын, уый ӕнхъӕлмӕ кӕсынц зӕрдиагӕй. Бацин уыл кӕндзысты, нӕ? Ныр та рахизӕм иннӕ ӕрмӕгмӕ. Уым та ӕрныхас кӕндзыстӕм историон цыртдзӕвӕнты раз адӕм сӕ хӕдзӕрттӕ куыд аразынц, уый тыххӕй. Табуафси, кӕсӕм ӕрмӕгмӕ. Ирыстоны хӕххон зард хъӕуты ногӕй цард бауадзын, уый у нӕ республикӕйы хицауады фӕндон ӕмӕ йӕ цӕрджыты бӕллиц. Тӕхуды ӕмӕ дзы раздӕрау уынгты адӕмӕй ӕмызмӕлд куы кӕниккой, къаннӕг хӕххон зӕххы гӕппӕлты быдырон куыстытӕ куы не нцаиккой, хӕдзӕрттӕй та кӕстӕрты хъӕлдзӕг худын куы хъуысид. Уӕвгӕ ныртӕккӕ адӕм чысылгай се ргом хохмӕ здахын райдыдтой. Бирӕ хъӕуты аразынц хӕдзӕрттӕ, кӕд дзы сӕрдӕй-зымӕгӕй нӕ фӕцӕрынц, уӕддӕр архайынц фыдӕлты къӕс бахъахъхъӕныныл. Уый хорз хъуыддаг у, фӕлӕ зӕрдыл дарын хъӕуы сӕрмагонд домӕнтӕ. Культурон ӕмӕ историон цыртдзӕвӕнтыл нымад чи у, уыцы объектты цур хӕдзӕрттӕ амайӕн ис бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. По закону. Закъонмӕ гӕсгӕ культурон хӕзнатӕм хӕст чи цӕуы, уыцы объекты цур арӕзтадон куыстытӕ кӕнӕн нӕй. Фӕлӕ мах ӕмбарӕм, хӕххон районтӕ кӕй рӕзынц ӕмӕ дзы арӕзтад кӕй цӕудзӕн, уый. Цӕмӕй адӕмы ног амад хӕдзӕрттӕ тӕрхондон уынаффӕмӕ гӕсгӕ халын ма бахъӕуа, уый тыххӕй алцыдӕр кӕнын хъӕуы закъоны бындурыл. Культурон ӕмӕ историон объекттӕн ис сӕрмагонд хъахъхъӕнӕн зонӕтӕ. Уыцы зонӕтӕн сӕ фӕзуат у 100 метрӕй 200 метры онг, ома дзы уымӕй хӕстӕгдӕр ницы аразӕн ис. Нӕ республикӕйы историон хӕзнаты хъахъхъӕныны ӕмӕ сӕ пайда кӕныны комитеты официалон сайты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, Ӕрмӕст Лисрийы ис 14 историон цыртдзӕвӕны. Уым стӕй ма Згъил, Зӕрӕмӕджы ӕмӕ Мамысонгомы иннӕ хъӕуты хӕлд ӕрцыди историон объекттӕ хъахъхъӕныны закъон. Адӕм дзы сӕ хӕдзӕрттӕ ӕгӕр хӕстӕг сарӕзтой рагон мӕсгуытӕм. Афтӕмӕй та сӕ самайыны размӕ ног цӕрӕнуӕтты хицӕуттӕ хъуамӕ ахъуыды кодтаиккой сӕ миты фӕстиуджытыл. Уымӕн ӕмӕ сын фидӕны батайдзӕн, уый дыууӕйыл у. Иннӕ хъуыддаг та ма у, адӕм сӕ цӕрӕнбынӕтты цур бырондӕттӕ кӕй сарӕзтой, уый. Ацы брӕтты рӕгъау сырӕзти Згъилы хъӕуы. Нӕ зӕрдӕ бадардзыстӕм ӕмӕ адӕм сыгъдӕгдзинад ӕмӕ закъоны ххӕст кӕныны тыххӕй се гъдау нӕ фесафдзысты. Челдыты Зӕринӕ, Дедегкаты Сергей, Ӕлбегаты Хетӕг, Ирыстон ТВ. Ӕр ацы хъуыддӕгтӕ мӕнӕ ӕрдӕбон сарӕй цӕуыл дзурӕм, уыдон, адӕмӕн йӕ культурӕйы тыххӕй. Тӕккӕ ма нын кӕд рӕстӕг фӕуыд, раздӕхдзыстӕм ацы фарстамӕ, цыртдзӕвӕнтӕ ӕгӕр хӕстӕг кӕй рӕзынц, уымӕ раст у, нӕу, цӕмӕ сӕ фӕразынц афтӕ, фӕлӕ нӕм ӕрбадзырдта нӕ телевизормӕ кӕсӕг ӕмӕ уал ныхасы бар раттӕм. Алло, дӕ изӕр хорз? Дӕ изӕр хорз, хъусӕм дӕм. Уе зӕрдӕ хорз, ӕмӕ уыл дзӕбӕх изӕртӕ кӕнӕд. Бузныг. Уӕ цардамонд бирӕ, бӕргӕ хорз дзӕбӕх ныхӕстӕ кӕнут, кӕд мӕ хъусут, уый мӕ нӕ хъусут. Хъусӕм дӕ, хъусӕм. Йе зӕрдӕ хорз кучи дӕн ӕз дӕр, хохаг лӕппу, ӕмӕ фӕндагыл чи цӕуы, стӕй доны былы чи цӕры, йӕ ивылд дӕр не зоны. Ӕмӕ кӕд афтӕ рӕсугъд фӕндӕгтыл фӕцӕуы сымах дӕр, фӕлӕ махӕн уӕлӕ дур дӕр тур, дӕр турвӕлӕн сахатӕ цӕры, ног фӕндӕгтӕ скодтой, ракалдысты ӕмӕ сӕ ничи уыны мӕ хъӕугӕ дӕр ницӕй кӕнынц. Уӕд сӕ сарӕзта уыдоны фӕрсӕг нӕй халӕма, цытӕ сарӕзтат мӕ сӕ куыдтӕ сарӕзтат. Кӕд афтӕ тызмӕгӕй дзурын, уӕддӕр-иу мын бахатыр кӕнут, Селенмынадмӕ чи кӕсы ӕмӕ дзы чи бады, уыдон дӕр. Фӕлӕ уый махӕн дӕр нӕ зӕрдӕты сфысы ӕмӕ нын ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ дзы бирӕ ницы дӕр хъӕуы, кӕмӕдӕр техникӕтӕ цыдӕртӕ сӕм ис. Фӕлӕ сӕ мах къухӕй калӕм, фӕлӕ сын нӕ бон ницы у. Мама, иу хатт зӕгъ, кӕцӕй дзурыс, уый ма иу хатт зӕгъ, кӕцы хъӕуы уыцы хъуыддаг, кӕцы хъӕуы фӕндӕгтӕ кӕм нӕ бӕззынц, зӕгъыс? Тибӕй дзурынц Берг дӕн Кучитӕй дӕр у мӕ ном, Берг мӕ ном хуыйны Кучитӕй дӕн. Тибӕй. Ӕмӕ нӕ бацӕуӕнтӕ иуылдӕр зӕйцӕуӕнтӕ сты. Ӕмӕ дзы фӕндӕгтӕ фӕкодтой, дуне сӕ дзы схарз кодтой, ӕмӕ фӕндӕгтӕ ныккалдысты. Хорз, бузныг, Берд. Фехъуыстам дӕ бузныг, Берд. Йӕ фарстӕн йӕ хъынцъымӕн дзуапп ратдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ цы фӕндаджы кой кӕны, уый мӕнӕ Мамысонмӕ цы фӕндаг скодтой, уыцы фӕндаг. Ног фӕндаг, дам, Ног фӕндаг, о. Ӕмӕ рӕстӕджы хорз конд ӕрцыди, фӕлӕ дзы ахӕм бынӕттӕимӕ зӕхх лӕбыры. Йӕ, йӕ хъӕд афтӕ у, ӕмӕ сабыргай фахсӕй лӕбыры бынмӕ. Ӕмӕ фӕндаг дӕр кӕм фӕндагмӕ ркӕлы, кӕм та фӕндаг йӕхӕдӕг абырыди бынмӕ. Ӕмӕ дзы ис дзы ахӕм фарстатӕ, уыцы фӕндаг дӕр йӕ комитетмӕ иртӕккӕ. Ӕмӕ йӕм зилын ӕм хъӕуы, уый дызӕрдыггаг нӕу. Мӕн ӕрдӕбон цы тоннелы кой кодтой, Хёй дӕр уыцы фӕндагыл ис ӕмӕ Хёй дӕр тынг стыр ӕддӕ аразы зындзинӕдтӕ, уыцы хъӕутӕм чи цӕуы, уыдонӕн. Ӕмӕ уый та уыди Русгидройы тоннель. Уыдонӕй скодтой технологический тоннель. Фӕлӕ кӕронмӕ конд не рцыди. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд не рцыди. Ӕмӕ мидӕгӕй дзы тӕдзы, дон куыд лӕдӕрсы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд куы рцыдаид, уӕд дзы тӕдзгӕ нӕ кӕнид. Фӕлӕ дон лӕдӕрсы мӕ зымӕгон дзы ахӕм обӕуттӕ свӕййы, ихӕй обӕуттӕ, ӕмӕ дзы бацӕуӕн нал вӕййы. Мӕ Уыцы фарстайыл нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр зоны ӕмӕ йыл архайы. Мӕнӕ айразмӕ Русгидрӕйы хицау ам куы уыди, уӕд уый, уый раздӕр уыцы фарста ӕвӕрд ӕрцыди. Ӕмӕ йын иумӕйагӕй бирӕ фӕрӕзтӕ дзы хъӕуы. 600 миллион сомӕй уӕлӕмӕ йын хъӕуы, цӕмӕй йӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ скӕной, уымӕ. Фӕлӕ кӕд Мамысоныл дзурӕм, мӕнӕ цы егъау проекты кой кӕнӕм, ууыл архайӕм, мӕ йыл ӕнӕуи та архайӕм, уӕд ын ӕнӕкӕнгӕ нӕй, ӕнӕуи дӕр уыцы хъӕутӕм бацӕуӕн нӕй. Мӕ дзы цы хид уыди раздӕр хъӕутӕм бацӕуӕн, уый доны бын фӕци Русгидро йӕ кӕй сарӕзта, плотина, уый фӕдыл. Ӕмӕ уый ныхмӕ хъуамӕ конд ӕрцыдаид адӕмӕн фӕндаг, кӕуылты хъуамӕ цӕуой, уый. Мӕ йыл кӕронмӕ конд не рцыди, хъыгагӕн. Ӕмӕ ӕртӕккӕ кӕй аххосӕй уыди, ууыл куы дзурӕм, уӕд уый ницы пайда дӕтты. Фӕлӕ мӕ бон зӕгъын у, что архайынц ыл. Архайынц сыл, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ уый конд ӕрцӕуа. Хорз, уӕд ма ногӕй раздӕхӕм нӕ сюжетмӕ. Адӕм афтӕ зӕгъынц, ома дам, гӕрхӕстӕг аразынц историон цыртдзӕвӕнтыл нымад чи у, уыдонмӕ адӕм сӕ хӕдзӕрттӕ. Фӕлӕ адӕмы дӕр бамбарӕн нӕй, гӕнӕнимӕ сӕ фӕнды сӕ фыдӕлты зӕхмӕ ӕрбаздӕхын, уый иуӕй хорз хъуыддаг у, фӕлӕ иннӕмӕй закъон халынц. Мӕ дзырдӕн зӕгъӕм, афтӕ гӕнӕн и, уый дӕр цӕрджыты хъуыды у. Ӕмӕ, зӕгъгӕ, районы Мамысонгомы мӕнӕ мӕсгуытӕ кӕм сты, мыггӕгты мӕсгуытӕ, уым цавӕрдӕр зӕххы хӕйттӕ радих кӕнын, ӕмӕ дзы цӕмӕй уыцы мыггӕгты минӕвӕрттӕ сӕ фыдӕлты мӕсгуыты размӕ цӕрӕнуӕттӕ самайой. Сюжет мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ӕвӕццӕгӕн, уӕ журналист лирик тынг, тынг рӕсугъд, аив, тынг аив. Стӕй цӕгӕйдӕр ӕй уыцы фарста кӕй тыхсын кӕны, уый бӕрӕг у. Ӕмӕ гъер мӕнӕ Лисримӕ куы бакӕсай, ахӕм хъӕутӕ, ӕвӕццӕгӕн, дунейыл дӕр бирӕ нӕй. Ахӕм уавӕрмӕ ӕмӕ уый хъуамӕ алы адӕймаг дӕр ӕмбара. Ӕмӕ йӕм хъуамӕ ахӕм цӕстӕнгас уа, мӕнӕ цыма дӕхи хӕдзармӕ кӕсыс, ахӕм цӕстӕнгас. Мӕ хъыгагӕн цыдӕр рӕстӕг ёмӕ каст не рцыди, мӕ кӕй куыд фӕндыди, афтӕ арӕзта. Ӕндӕр цыфӕнды адӕймагӕн дӕр афтӕ куы зӕгъай, мӕнӕ ма бакӕс, ацы ӕдде хъӕутӕ, рагон хъӕутӕ, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ иу фондз кӕнӕ 600 азӕй раздӕр конд уыдысты, мӕнмӕ гӕсгӕ. Тынг бирӕ, тынг рагон хъӕутӕ сты. Ӕмӕ йын афтӕ ус дзы фыст уыди, мӕнӕ актты чи уыдон афтӕ. О, о. Ӕмӕ адӕймагӕн афтӕ куы зӕгъай, ам афтӕ кӕнӕн нӕй. Кӕд дзы исты аразай, нӕ, уӕддӕр хъуамӕ уыцы хъӕуы ӕвидауц ма уа. Хъуамӕ йыл ма фӕзына макӕцыздыгӕй. Ӕмӕ Иосы фарстатӕ махыздыгӕй дӕр мӕ мӕнӕ комитетыздыгӕй дӕр ӕвӕрд куы цӕуой афойнадыл, мӕ хъӕуыхицау куы рбадзура районмӕ дӕр, мӕ комитетмӕ дӕр, мӕ афтӕ куы зӕгъа, мӕнӕ ахӕм адӕймаг хъавы цыдӕр саразынмӕ, ӕртӕккӕ ӕнӕ уыдоны бар ратгӕ ахӕм ран аразӕн нӕй. Ӕмӕ йӕ йӕ проект куы бацӕттӕ кӕна ӕмӕ йӕ хуыз куыд ӕмбӕла, афтӕ куы уа, уӕд ын уыдон дӕр бар ратдзысты. Ис ын лыг кӕнӕн уыцы фарстайӕн, ӕрмӕстдӕр дзы хъӕуы иухатмӕ зӕгъын ӕмзондӕй Иосы хъуыддагмӕ кӕсын. Хорз, уӕд ацы ныхӕстӕ дӕр бахъуыды кодтам, нӕ? Ногӕй та бакӕсдзыстӕм тӕккӕ нӕ цыбыр сюжетмӕ. Табуафси, рӕстӕг нын бирӕ нӕй, мой тыххӕй тагъд кӕнӕм. Ирӕттӕн фыдӕлтӕй цы дин баззад, уый рохуаты нӕу. Уымӕн ӕвдисӕн сты Мамысонгомы адӕм цы бӕрӕгбӕттӕм ӕрӕмбырд вӕййынц, уыдон. Фӕлӕ базилынхъуаг сты иуӕй-иу кувӕндӕттӕ. Ацы бынӕттӕй чи рацыд, уыдон сӕм сӕхӕдӕг базилынц, фӕлӕ сӕ къух арӕх нӕ феххӕссы. Бирӕтӕ нал зонынц кувӕндӕтты хи дарын фӕтк дӕр. Лисры ис рагон кувӕндон Мигъдау. Фенын дзы ис ардӕм чидӕр кувы мӕнӕ, фӕлӕ йӕ фӕллад суадзынмӕ кӕй ссыдис, уый ӕвдисӕнтӕ. Чи зоны, мӕ ӕмбаргӕ дӕр ӕй нӕ бакодтой, ацы ран ахӕм митӕ кӕнын кӕй нӕ фӕтчы, уый. Мӕнӕ мӕ фӕстӕ ис урсагауӕй хонынц зиккурат. Махӕм зиккурат, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ӕнӕхъӕн Кавказ дӕр нӕй, ӕрмӕст махмӕ. Ӕмӕ хъыгагӕн цы уавӕр ӕвӕццӕгӕн ӕм фӕкӕсын хъӕуы уый тыххӕй ӕмӕ йӕ дуртӕ дӕр фӕхастой. Мӕнӕ нӕхӕдӕг уынӕм галиуырдыгӕй, рахизырдыгӕй дӕр цыдӕр фесты уыцы дуртӕ. Ӕмӕ чи зоны, мӕ тагъд ныккӕлдзӕни. Алани чырыстон дин кӕй райста, уыцы цау миназӕй раздӕр ӕрцыд. Уӕдӕй абонмӕ фыдӕлтыкконмӕ чырыстон динтӕ Ирыстоны иумӕ цӕрынц. Абон республикӕйы цалцӕггонд цӕуынц рагон аргъуантӕ, фидар кӕнынц дзуӕрттӕ. Чырыстон адӕймагӕй зоны, крест куыд диссаджы хъару йӕм и. Тем более мӕнӕ границӕмӕ хӕстӕг стӕм Турцимӕ. Мӕ крест нӕ ӕмбарынц бирӕтӕн дӕр крест тынг хъахъхъӕны фыдбылызӕй. Мӕ цӕмӕй Уӕлладжыры коммӕ макӕй ӕрбауадза фыдбылызӕй, еумӕ фӕкувӕм. Йӕ куывӕрдтам иууылдӕр чырыстӕттӕ сты мӕ иууылдӕр уыдысты тынг разы, цин кодтой, кӕй йӕ сывӕрдтам, арфӕ кодтой, чи йӕ нӕхӕдӕг афтӕ ӕрӕмбырд кодтам, йӕ нӕхӕдӕг сывӕрдтам. Фӕлӕ ӕндӕр хъуыдыйыл хӕст сты комы иннӕ цӕрджытӕ. Хуыцауы сконд зӕдтӕ чи сты, ирон адӕм мах уыдонмӕ кувӕм. Ӕмӕ мӕнӕ тынг бирӕ рӕтты ӕртӕккӕ сагъд цӕуы чырыстон кърестытӕ. Ӕмӕ уыдоны тыххӕй ницы зӕгъӕм мах сӕ ныхмӕ дӕр нӕ дзурын, иу дӕр нӕ ницы зӕгъын, фӕлӕ ӕнӕ адӕмы бафӕрсгӕйӕ, ӕнӕ бынӕттон цӕрӕг адӕмы бафӕрсгӕйӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст нӕ уыдоны вӕрын. Уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ ам чи уыдон мӕнӕ зӕдтӕм кувынц. Мӕ фыдӕлтӕ дӕр куывтой, мӕ фыд куывта, мӕ фыды фыд куывта, цы ййӕфтон, уый. Мӕ еумӕ гӕсгӕ нӕ фӕндид, цӕмӕй гыццыл еумӕ дӕр сӕ хъус ӕрдариккой ӕмӕ бынтон афтӕ сӕ алы ран ма вӕрӕнт. Дзуӕртты, ӕргом дзуӕртты размӕ мӕ гӕсгӕ уыцы чырыстон ӕддӕ кърестытӕ садзын мӕ гӕсгӕ раст нӕу. Нӕ бӕстӕйы Конституцимӕ гӕсгӕ нӕ алкӕмӕн дӕр бар ис бӕлвырд диныл ӕууӕндын. Ӕмӕ ацы хъуыддаджы сӕйрагдӕр у уый, цӕмӕй иу диныл хӕст адӕймӕгтӕ иннӕ диныл хӕст адӕймӕгты сӕрибардзинад ма хъыгдарой. Къастерина Дедекаты Сергей, Ирыстон ТВ. Уый та афтӕмӕй нӕ иннӕ ӕрмӕг, ӕмӕ дзы ныхас цӕуы фылдӕр кувӕндӕттӕм дӕр зылд кӕй нӕй, уый. Йе дзырдӕн зӕгъӕм, историон цыртдзӕвӕнтӕм чи нӕ хауы, уыцы кувӕндӕттӕн адӕмӕн сӕхи бон у зилын нӕ. Историон чи у, уыдонмӕ та ӕрмӕстдӕр паддзахад. Фӕлӕ Чермен ацы фарста, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр дӕумӕ, Ермана хъӕуы цӕрджытӕн зӕрӕмӕгӕй рацӕуӕг чи у, Мамысонгомӕй рацӕуӕг чи у, уыцы адӕмӕн сӕхи бон базилын у уыцы кувӕндӕттӕм. Иууылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, историон цыртдзӕвӕнтӕм хаст не сты. О, мӕ афтӕ хъавӕм кӕнын. Нӕхи тыххӕй сӕ самайдзыстӕм, бадзӕбӕх сӕ кӕндзыстӕм. Ну, строительтӕ дӕр дзы хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, уыцы дуртитты чи зоны амайын. Уыдон фӕстӕмӕ куыд уыдысты, афтӕ амайын хъӕуы. Бакусдзыстӕм, бацархайдзыстӕм. Алы хъӕуы мыггӕгтӕ ӕрӕмбырд кӕнын хъӕуы, зӕгъын сын хъӕуы ӕмӕ ӕмӕ сӕ исты хуызы сплан кӕндзыстӕм. О, зӕгъ-ма, хъавыс цыдӕр Арсено? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ну, фарста раст ӕвӕрд у, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ Ирыстоны ахӕм ӕхсӕнадон организаци ме хъуамӕ йӕхимӕ иса уыцы бартӕ хион уынаффӕ кӕнынмӕ, уый у Иры ныхас. Ныхас, ома, йӕды-зӕды кой ӕрмӕст дин кой нӕ кӕнӕн. Динтӕй иу дӕр, иуӕй дӕр афтӕ зӕгъӕн нӕй, ай растдӕр у, ай та нӕу. Алкӕмӕн дӕр йӕ бар йӕхи у, мӕнӕ тынг раст загътой. Дыууӕ сылгоймаджы дӕр раст зӕгъынц. Ӕр чырыстон диныл хӕст чи у, нӕ, уыдон, уыдон сӕ сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ стыр хорздзинад кӕнынц. Уый сӕхӕдӕг афтӕ хъуыды кӕнынц. Нӕ? Хер уым чи цӕры, уыдон та се ппӕт афтӕ нӕ хъуыды кӕнынц. Мӕ хъуамӕ уыдоныл дӕр хъуыды кӕной, адон та йӕ куыд бамбардзысты, зӕгъгӕ. Мӕ хъуамӕ ууыл хъуыды кӕной, уымӕн ӕмӕ уыцы ӕнӕбафӕрсгӕ куы сывӕрынц, ахӕмтӕ иумӕ дыууӕ хатты нӕ уыди. Стӕй та мӕн хер дӕр уыди хӕрзӕрӕджы. Мӕ адӕм мӕсты кӕнынц, мӕ уый раст нӕу. Алчидӕр хъуамӕ ӕмбара, дӕ, дӕ диныл дын, ома, разы стӕм, фӕлӕ иннӕтӕн, иннӕтӕн тыхмийӕ ма вӕрут. Адӕм бафӕрсӕнт мӕ кӕд сразы уой, табуафси. Ер иннӕ йедты кувӕндӕтты, мӕнӕ дӕхӕдӕг раст зӕгъыс, историкон ӕгъдауӕй памятник куы уа культурӕйы, уӕд ӕм афтӕ вналӕн нӕй. Фӕлӕ иннӕтӕн бар ис мӕ Йосы уый дӕр хъуамӕ мӕнӕ мӕн афтӕ фӕнды ме афтӕ скӕнон, афтӕ хъуамӕ хъуамӕ иу адӕймаг уынаффӕ кӕна. Мӕ уынаффӕ та хъуамӕ кӕна алы лӕг дӕр хъуамӕ йӕ сӕрмӕ хӕсса бафӕрсын, цы нӕ зоныс, уый. Зӕй мӕ сӕрмӕ хӕссын ис мӕнӕ йӕ Слава Джанайты, кӕд ӕй зонут, уӕд. Фӕлӕ Реком базылдысты. Ӕз ӕй зонын, что иннӕ кувӕндӕттӕм дӕр зилынц. Мӕнӕ куыд зӕгъӕм, историкон памятник чи нӕу, уыдонмӕ сӕхи хъӕппӕрисӕй зилынц, ӕрӕмбырд кӕны лӕппуты, базонынц ӕй, куыд конд уыди, бафӕрсынц, ме базилынц. Фӕлӕ уыдон ӕрмӕст сӕхи хъӕппӕрисӕй кусынц. Хъуамӕ та дзы уа, кӕд Иры ныхас йӕхимӕ бартӕ райста, райста, уый дӕр раст ныхас нӕ уыдзӕни. Адӕм ын бабар кодтой, Хёсы хӕсыл сывӕрдтой, мӕ уынаффӕ кӕнут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йын ӕндӕр гӕнӕн дӕр нӕй, ме хъуамӕ йӕхимӕ райса уыцы хӕс. Мӕ дзы уӕд алы адӕймаг дӕр фарстатӕ нӕ дӕтдзӕни. Уӕд ӕй уылӕр зондзысты, мӕнӕ адон уынаффӕ кӕнынц, мӕ адон куыд зӕгъынц, афтӕ хъуамӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ. Мӕ сын мӕнӕ абон ам кӕй дӕн, ёй руаджы сын зӕгъын, райсут уӕхимӕ ёцы хӕс, ӕмӕ бирӕ фӕсивӕд и, хӕрзӕрыгон фӕсивӕд, кӕцыты фӕнды базилын. Фӕлӕ сын хъуамӕ чидӕр уынаффӕ кӕна. Уый хъуамӕ уыцы хӕс йӕхимӕ хъуамӕ райса ныхас. Кӕд Мамысонгомы цӕрджытӕ афтӕ зӕгъынц, уыцы уынаффӕтӕ хаст кӕд ӕрцӕудзысты, уӕд мӕнӕ кувӕндӕттӕ бынтондӕр фехӕлдзысты ӕмӕ кӕд уый тыххӕй сразы вӕййынц адӕм фӕкӕсынмӕ? сӕхӕдӕг рацӕуынмӕ кувӕндӕттӕ Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд йӕхи хъӕппӕрисӕй, цы хъӕумӕ цы мыггаг цӕуы, нӕ, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ӕгайтма сӕм ахӕм ныфси, ахӕм хъаруи, фӕлӕ мӕнӕ ӕз уыдон кой кӕнын, кӕцытӕм цӕуӕг дӕр нӕй, бирӕтӕ сӕ рох дӕр фӕкодтой. Уый раст нӕу. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕ ирондзинад тыхджын иомӕй баззади, мӕ нӕм уыдон уыдысты уӕлиаувӕрд. Мӕ хӕрдӕр хъуамӕ афтӕ уой. Мӕ иуыл чи архайы, ӕз ӕй йеды тыххӕй нӕ зӕгъын, ома мӕхи ныхасӕй зондджындӕр нӕ хонын. Фӕлӕ йӕхимӕ куы ничи иса, тыххӕй хӕс ничи никӕуыл сывӕрдзӕни. Йӕхӕдӕг ӕй куы нӕ иса хӕс, мӕнӕ адӕм кӕд бабар кодтой, уӕд ӕй хъуамӕ йӕхимӕ райса ныхас. Уымӕн ӕмӕ ӕз ӕй зонын, Ирыстоны ӕртӕккӕ иу, дыууӕ, ӕртӕ, цалдӕр ӕхсӕнадон организаци фӕзынди. Мадзал алчидӕр йӕхи хондзӕн уынаффӕгӕнӕг. Уый раст нӕ уыдзӕн. Стыр бузныг, абон нӕм кӕй суазӕг кодтай, уый тыххӕй бирӕ фарстытӕ ма нын цавӕрдӕр фарста баззади нӕ лыггондӕй, фӕлӕ ма мӕ зӕрдӕ дарын, ӕмӕ ма ноджыдӕр сӕмбӕлдзыстӕм ӕмӕ дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм иннӕ фарстатыл дӕр, стӕй ӕрзилдзыстӕм иннӕ хъӕутыл. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ма ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Иу хатт абон нӕм уазӕгуаты уыдысты Алагиры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бутаты Арсен, стӕй Зӕрӕмӕджы администрацийы сӕргълӕууӕг Кучиты Чермен. Хъӕрӕй дӕр нӕ хъӕуы дзурын. Мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕ Комӕй коммӕ. Мах комкоммӕ эфиры фӕныхас кӕнӕм районты, хъӕуты ӕмӕ кӕмтты риссаг фарстатыл. Абон ныхас кӕнӕм Мамысонгомыл. Иу хъуыдыйыл хӕст адӕмӕн сӕ бон бирӕ у. Афтӕ дзырдӕн зӕгъӕм, Мамысонгомы мыггӕгтӕ куы рбамбырд уаиккой ӕмӕ дзы базилын цы кувӕндӕттӕм ис, уыдонмӕ куы базиликкой, уӕд сӕ хъару дӕр фӕфылдӕр уаид, стӕй ӕрдзы раз дӕр сӕ хӕс сӕххӕст кӕниккой. Раст у ацы хъуыды ӕви нӕ, уымӕй бафӕрсдзынӕн нӕ программӕйы иннӕ уазӕджы, зӕрӕмӕгӕй рацӕуӕг нывгӕнӕг Хъайтмазты Тиграны. Тигран, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Уӕдӕ куыд зӕгъыс, куыд дӕм кӕсы, адӕм ӕппынӕдзух хицауадмӕ куы ӕнхъӕлмӕ кӕсой, уӕд уый цас раст у? Хатт хи хъӕппӕрис хи къухмӕ куы райсай, уӕд аивдӕр нӕ вӕййы ӕмӕ хуыздӕр пайдайагдӕр куыд дӕм кӕсы? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ паддзахадӕн йӕ бон цы у, уый хъуамӕ кӕна. Фӕлӕ адӕм, фыццаджыдӕр рацӕугӕ адӕм чи сты, кӕмттӕй, бынӕттӕй, уыдон хъуамӕ сӕхӕдӕг дӕр змӕлой. Йе дзы цалдӕр хъӕуы ис, мӕ дзы алы хъӕу дӕр ӕртӕ-фондз хӕдзары и. Фӕлӕ бынӕттӕй рацӕугӕ бирӕ адӕм ис. Мӕ уыцы адӕм дӕр сӕ фыдӕлты бынӕттӕм сӕ цӕст куы дариккой, уӕд нӕ цард дӕр рӕсугъд уыдаид уыцы бынӕтты. Стӕй фидардӕр, тыхджындӕр Фидардӕр цыфӕндӕр. Уый у, дӕ бон загътай Мамысоны тыххӕй, Мамысоны кӕмтты тыххӕй, фӕлӕ Мамысон хауы Туалгоммӕ. Ирон адӕм кӕй хонынц Туалгом. Туалгомы ис Адай ком, Зруджы ком, Нар ком, Ляйы ком, бирӕ кӕмттӕ ма дзы ис. Ӕмӕ ӕппӕт ӕнӕуи ӕви мамысойнӕгты кой дзы нӕ цӕуы, фӕлӕ ӕппӕт Туалгомы. Афтӕ. Тигран, ӕрдӕбон дӕ кой куы райдыдтон, нӕ уазӕг дӕ, зӕгъгӕ, уӕд загътон дӕ нывгӕнӕг. Ныртӕккӕ нӕ режиссертӕ ракурдзӕн, цӕмӕй нын экранмӕ ракӕной дӕ нывтӕ. Кӕд бӕззынц, уӕд цы? Мӕнмӕ гӕсгӕ бӕззынц. Тӕккӕ сӕм ноджы куы кӕсӕм, уӕд сӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр уый бафиппайдзысты. Табуафсе Ермана дзы куыд дзы бӕрӕг у, нӕ, афтӕмӕй дзы дӕ нывты стыр бынат ахсынц хӕххон нывтӕ. Мӕ дзы ӕвдисыс хохы цард, нӕ? Хӕххон бӕстӕйы дӕ зӕрдӕйы цавӕр бынат и? Хӕххон бӕстӕйӕн, хӕххон нывтӕн, ӕрдзӕн, уыцы цардӕн? Фыццаджыдӕр, сӕйрагдӕр бынат мӕ царды мидӕг у. Йом схъомыл дӕн, цӕрӕнбонты йом мӕ фыдӕлтӕ дӕр йордыгӕй рацӕугӕ сты, бынӕттӕ дӕр йом, нӕ фыдӕлты бынӕттӕ дӕр уым сты, нӕ уыгӕрдӕнтӕ дӕр, нӕ уӕлмӕрдтӕ дӕр уым сты. Мӕ Мӕскуыты дӕр уыдтӕн, алы бынӕтты дӕр уыдтӕн, фӕлӕ мӕ уд йордӕм хсайы. Кӕм схъомыл дӕн, рӕсугъд адӕм кӕм баййӕфтон, ӕгъдау кӕм баййӕфтон, йордӕм. Ӕмӕ мӕн дӕр фӕнды йом. Мӕ ӕхсайы уый ома куыд у? Ӕхсайы, мӕнӕ кӕмдӕр цӕрыс мӕ царды уавӕртӕ дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц, ӕгъдӕуттӕ нӕ цӕуынц. Мӕ дӕ фӕнды цӕрын дӕхи бынӕтты. Взаг кӕм хъусыс, дӕ фыдӕлты взаг кӕм хъусыс, Дон уӕртӕ стыр донӕй кӕм хӕс. Ну, ахӕм. Уымӕ дӕ раст бамбӕрстон. Ӕндӕр стыр горӕтты фӕцардтӕ ӕмӕ дӕ уӕддӕр дӕ зӕрдӕ ӕркодта Ирыстонмӕ фӕстӕмӕ, Зӕрӕмӕгмӕ. О, фыццаджыдӕр Ирыстонмӕ, уымӕй фӕстӕ та цӕуын мӕ райгуырӕн бӕстӕм. Ахӕм цард баивтон Зӕрӕмӕджы мӕ Туалгомы мӕ зӕгъӕн дӕр нӕй. Турбазӕтӕ дӕр куыстой, продукцитӕ дӕр ластой, овощи, ну алцыдӕр, дыргътӕ, фале Хуссар Ирыстонӕй, Гуырдзы алцӕмӕй дӕр. Ну уӕд советский рӕстӕг уыдис, амбулаторитӕ дзы уыдис. Ер мӕнӕ цыдӕр тыххӕй фӕдзурынц, фӕлӕ уый дӕр раст у, мӕнӕ рдӕбонӕй фехъуыстон трубаты кой, дӕтты кой, уыдон раст сты, фӕлӕ мӕнӕ Советский Цӕдис куы нал уыдис, Советский Союз куы нал сси, уӕд Туалгоммӕ цыдысты бирӕ, бирӕ рейстӕ. Тибмӕ дӕр цыди рейс цалдӕр хатты бон. Ома автобусты кой кӕныс? Автобусты кой, о. Мӕ Советский Цӕдис куы снали, уӕд автобустӕ дӕр дзы нӕ цӕуынц. Мӕ Ирыстонӕн йӕ хай, стыр хай уый. Хохаг бынӕттӕн йе стыр хай уый. Мӕ дзы ер цас азы рацыди, мӕ дзы адӕмӕн сӕ бон бацӕуын нӕу. Ерызӕрмӕгмӕ куы фӕцӕуын, уӕд фыццаджыдӕр бацӕуын Буронмӕ. Буроныл рахызтӕн, мӕнӕ машинӕ куы нӕ дӕн, уӕд, уӕд Буронмӕ бацыдтӕн, уырдыгӕй та попуткӕтыл. Мӕ къӕсӕрайыл фӕцӕуыс иу 15, фынддӕсӕй фылдӕр. Ерман уый зонын нӕ республикӕйы ахӕм цӕрджытӕ дӕр ӕрмӕст зӕрӕмӕгӕй рацӕугӕ чи сты, уыдон нӕ, фӕлӕ иннӕтӕ дӕр. Мӕ зӕгъӕм, фӕлладуадзӕн бонты сӕ фӕфӕнды хохмӕ, уымӕн ма сӕ сӕ тугвӕццӕгӕн уырдӕм фӕласы. Мӕйыр ӕнцонӕй ацӕуын куы айдӕр загъдау, автобусыл сбадтӕ ӕмӕ ацыдтӕ ӕмӕ федтай, ӕрдзыл бацинтӕ кодтай ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхтӕ. Уый дӕр ахӕм хӕрзцыбыргӕнӕн мадзал, цӕмӕй фӕстӕмӕ адӕмы ргом хохмӕ раздахай. Фӕлӕ уый ӕндӕр фарста у, нӕ транспорты хъуыддӕгтӕй, фӕлӕ Тигран дӕумӕ куыд кӕсы, цӕмӕй адӕм хохмӕ се ргом раздахой фӕстӕмӕ ӕмӕ сӕ фыдӕлты бынӕттӕм рацӕуой сӕрмӕ, уый тыххӕй уымӕн гӕнӕнтӕ ис, цавӕр мадзӕлттӕ дзы саразын Гӕнӕнтӕ дзы куы нӕй, Ӕви уый аргъӕуттӕ сты ӕрмӕстдӕр? Нӕ, аргъӕуттӕ не сты. Уыдон, уыдон нӕ бон бирӕ цы у скӕнын. Сто уыцы бынӕттӕ цӕрӕн бынӕт, цӕрӕн цардӕн хорз бынӕттӕ сты. Цӕрынӕн? Уӕдӕ мӕнӕ ма дзы ГЭС-ы дон куы нӕ бакодтой, уӕд дзы уыдис климат хус. Цыдӕриддӕр дын низтӕ уыдис, уыдон иу атахтысты. Буары низтӕ, уӕртӕ Тибы суӕрттӕ ӕхсӕн дзӕбӕх кӕнынц, уыргтӕ бирӕ цӕмӕн хос кӕнынц. Ерзӕрӕмӕгӕй фалдӕр ис ахӕм суар, куыдзӕгты суар, зӕгъгӕ. Мӕ дзы псориазӕй низджын чи уыдис советский рӕстӕджы, уыцы адӕймаг бацыди фӕйнӕ хатты йӕхи ныхсадта суары фарсмӕ мӕ йӕ псориаз атахти. Мӕ дзы ахӕм суӕрттӕ бирӕ и, бынӕттӕ дзы бирӕ и. Йӕхӕдӕг климат хорз у. Хуссар кӕмттӕм хӕстӕг у ӕмӕ уже Хуссар Ирыстон та йӕ климат хусдӕр у, уже Закавказье ӕмӕ ам дӕр йӕ хабар афтӕ у. Иннӕ Цӕгат Ирыстоны кӕмттӕй йӕ климат ӕндӕр хуызы. Мадамир куыд кӕсы, адӕм хохмӕ рацӕуынмӕ цӕттӕ сты? Ерзӕдзырдӕн зӕгъӕм. Адӕм, адӕм хохмӕ цӕттӕ никуы уыдзысты сӕ фылдӕр хайы. Бирӕтӕ цӕрынц быдыры, дивантӕ сын ис, стыр хӕдзӕрттӕ сын ис, цӕмӕ сӕ хъӕуы хохы цыдӕр тухӕнтӕ кӕнын. Фӕлӕ ис ахӕм адӕм, ӕмӕ хох чи уарзы. Гыццылӕй дзы чи фӕцарди, йӕ зӕрдӕ чи хӕссы уырдӕм, йӕ уд кӕмӕ мӕ уыцы адӕм ӕрцӕрдзысты. Бирӕ адӕм дӕр хохмӕ хонны раздӕр дӕр бирӕ адӕм нӕ уыдысты. Мазылмӕ хъӕугӕ дӕр нӕ кӕны бирӕ адӕм? Хъӕугӕ куыд нӕ кӕны, фӕлӕ ердзы куы сымбырд уой мӕ ну, фыццаджыдӕр дзы хъуамӕ цӕрой адӕм, кусгӕ чи кӕны, змӕлгӕ чи кӕны, йӕ хӕдзӕрттӕ, йӕ хӕдзӕртты кой чи кӕны. Стӕй уырдыгӕй чи рацыд, уыдон бынӕттон цӕрджытӕ. Ӕмбаргӕ чи кӕны. Уӕд Ӕмбаргӕ цы у ма? О. Ӕмбаргӕ бынӕттӕн аргъ чи кӕны. Ерманы афтӕ тыр, Ерманы сӕрды бадтӕн мӕ кӕрты Зӕрӕмӕджы, уӕллаг Зӕрӕмӕджы бадын, мӕ алыфарс бамбырд сты ме рвадӕлтӕ, Сихъотӕ, Мамыттӕ, Хъайтмазтӕ мӕ бадӕм арты фарсмӕ. Ныр сӕм чидӕр бацыдис цыдӕр хъӕутӕй, Уӕлладжыры комӕй, иу хъӕуӕй. Ӕрбацыдысты лӕппутӕ. Мӕ сӕм кӕсын мӕ Мамытты мӕсыгмӕ бабырыдысты. Мамытты мӕсыг цалдӕр азы размӕ йӕ бындуры дуртӕй иу ратахти. Ӕмӕ йӕхӕдӕг ма йӕ хуыз ма дзӕбӕх у, фӕлӕ мӕнӕ-мӕнӕ кӕны уыцы мӕсыг. Мӕ уыцы мӕсыгмӕ бабырыдысты, йӕ сӕрмӕ схызтысты, сӕ къамтӕ систой, теттӕ, цыдӕртӕ. Мӕнӕн фӕстӕмӕ ӕрбацыдысты артмӕ. Мӕ зӕгъын, ну, уырыссагау сӕм дзырдтон, зӕгъын, я говорю, рисковая у вас фотосессия. Мы, говорит, рисковые ребята. Зӕгъын, дуртӕ зӕгъын куы рхауой, уырдыгӕй уыцы стыр дуртӕ, уӕд зӕгъын сӕ дзурдзӕн. Ахӕм Ома ам дӕр та ногӕй культурӕйы хъуыддаг, культурӕйы кӕдӕм цӕуыс, кӕй бынӕттӕм цӕуыс, цы дӕ хъуыддаг и? Ер бахатыр кӕ, фӕлӕ ер дзы ахӕм бынӕттӕ дӕр ис, ӕмӕ дзы чидӕр оспӕйы фӕзиани. Ер дзы ахӕм бынӕттӕ дӕр ис, зонгӕ зӕрӕмӕджы, ер дзы чидӕр уыдис цӕрӕг, мӕ оспӕ фӕзиани. Мӕ иордан цӕуын дӕр нӕ хъӕуы, нӕ фӕччы, кӕдӕм цӕуыс, цы дӕ хъуыддаг и? Уыцы хабӕртты тыххӕй дзурӕм мах Туалгом. Ӕнӕхъӕн Ӕвӕццӕгӕн ӕрмӕст Туалгомы нӕ, фӕлӕ адӕймаг хохмӕ куы бацӕуа. Уый, уый кӕмфӕнды дӕр цӕуы. Уӕртӕ Уӕрӕсейы дӕр фӕцардтӕн, уым дӕр афтӕ у. Сӕ хъӕдтеттӕ байдзаг сты чъизитӕ. Иу сӕм бацыдтӕн, мӕнӕ-иу физонджытеттӕй куы кодтам, уӕд-иу уыцы хъӕдтӕ ӕз дӕр дзы ӕфснайдтон. Хабӕрттӕ ссӕуынц кӕмфӕнды. Хох уӕддӕр табуйаг бынат у, нӕ? Ӕмӕ дзы хъуамӕ дӕхи зонай хи дарын, цӕмӕй дӕ хох йӕхимӕ райса. Ӕмӕ размӕ дӕр ма кӕддӕр уыцы ныхӕстыл дзырдтам. Тигран, ис нӕм телефонӕй ӕрбадзурӕг ӕмӕ йын ныхасы бар раттӕм. Алло, дӕ изӕр хорз, хъусӕм дӕм. Уе зӕр хорз. Мӕ ном Зарина у, мӕ ахӕм фарста и. Мӕнӕ Тибы ӕдзӕллаг уавӕры ис Боситы мӕсыг, нӕ? Мӕ уымӕ дӕр хицауад сӕ хъус куы рдариккой, уӕд хорз уаид. Бузныг, Зарина. О, ацы фарста, ӕвӕццӕгӕн, Тигран нал кӕндзӕни, нӕ? Тибы зӕгъы Боситы мӕсыг взӕр уавӕры и, ӕмӕ дам ӕм хицауад йӕ хъус куы рдариккой, уӕд хорз уаид, зӕгъгӕ. Уӕдӕ стод Боцитӕм бахатыр кӕн. Боцитӕм дыууӕ мӕсыджы ис. Гыццыл дӕр мӕ стыр дӕр. Ермӕнӕ мӕхӕдӕг ныв кӕнын гыццылӕй, нӕ? Ӕмӕ цъититӕ дӕр ныв кӕнын, мӕсыгтӕ дӕр ныв кӕнын. Мӕ мӕнӕ ну, мӕнӕ наблюдение куыд кӕн, адӕймаг уже сӕм кӕсы, а, уӕртӕ дзы иу дур хауди, мӕнӕ дзы цыдӕр нал фаг кӕны, цыдӕр дзы. Мӕ мӕнӕ иу дӕс азы размӕ ма уыцы мӕсыг уыдис дзыхъыног. Мӕнӕ бынтон дзыхъыног. Уыцы мӕсыг стыр боцъиты стыр мӕсыг у Кавказы уымӕй стырдӕр мӕсыг нӕй. Мӕ стод йӕ хуызӕй бӕрӕг кӕны ирон мӕсыгтӕ цавӕртӕ уыдысты, уый. Ӕмӕ боцъиты мӕсыгтӕ дӕр кӕнинаг сты, Кучиты мӕсыгтӕ дӕр кӕнинаг сты, Тедеты мӕсыгтӕ дӕр. Кӕм, кӕм, кӕмдӕриддӕр дзы мӕсыг ис, уыдон сты кӕнинаг. Кӕдӕм нӕ бон у бавналын, специалисттимӕ хъуамӕ бацӕуӕм, мӕ сын консерваци скӕнӕм ӕви исты ну, цыдӕр ӕгъдау сын хъуамӕ скӕнӕм. Ер махӕн дӕр зӕрӕмӕджы ахӕм хабӕрттӕ ис. Цыдӕриддӕр дзы мыггӕгтӕ ис, Зӕрӕмӕджы цардысты иу артӕй цӕугӕ мыггӕгтӕ. Магкатӕ, Теккатӕ, Дзоцъитӕ, Лӕппынӕгтӕ, Хъайтмазтӕ, Сихъотӕ, Абойтӕ, Куыдзӕгтӕ ӕмӕ Мамыттӕ. Мӕйӕр Йосы мыггӕгтӕн сӕ фылдӕр хайӕн ис фӕйнӕ дыууӕ мӕсыджы. Хъӕздыг сты уыды? Хъӕзныг нӕ, фӕлӕ Цӕразонтӕм хаудысты, тыхджын мыггӕгтӕ уыдысты ӕмӕ сӕ алкӕмӕ дӕр дыууӕ мӕсыджы ис. Ӕмӕ Ермӕнӕ Сихъоты мӕсыг, стыр мӕсыг, йӕ, йӕ фундамент, йӕ дзӕбӕх ма лӕууы. Гыццыл мӕсыг чи у, уый кӕд кӕддӕр ныххафтой, йӕ иу тигъы ныххафтой, фӕндаг кодтой фалӕмӕ. Хъайтмазты мӕсыгтӕ дӕр сты ӕвзӕр, ну, сӕ фундамент ма дзӕбӕх у, цалдӕр метры ма дзы ис, уымӕй фӕл... Сӕ фылдӕр базилинаг, о, Тигран. Ерабойтӕн та сӕ иу мӕсыг хъӕуы хсӕн ис, иннӕ та былыл. Мӕ дӕр скӕнын хъӕуы. Нӕ бон у уый скӕнын. Мамыттӕн дӕр афтӕ у. Сӕ стыр мӕсыг уже згъӕлгӕ кӕны. Стыр дурӕй конд у, фӕлӕ згъӕлгӕ кӕны. Гыццылдӕр сӕм уыдис, уый та бынтон ӕрхауди уыцы мӕсыг. Ну, Ахӕм дзырдтам, афтӕмӕй адӕмы хицауад хъуамӕ иумӕ ӕмгуыст кӕной. Фӕлӕ Тигран, куыд нывгӕнӕг, афтӕмӕй дӕм куыд кӕсы, нӕ ӕппӕт уыцы архитектурӕ федтай, иннӕ бынӕттимӕ дӕр ӕй абарстай, ӕвӕццӕгӕн Ирыстоны кӕмттӕ Ир Туалгомы архитектурӕ иннӕ рӕттӕй цӕмӕй хицӕн кӕны йӕ рӕсугъддзинадӕй, йӕ аивдзинадӕй? Ӕви йын афтӕ зӕгъӕн и, ӕмбал ын нӕй йӕ рӕсугъддзинадмӕ гӕсгӕ? Ӕмбал нӕй нӕ ирондзинадӕн, нӕ ирон ӕгъдӕуттӕн, нӕ историйӕн, уыдонӕн нӕй ӕмбал. Ӕмӕ нӕ бынӕттӕн дӕр ӕмбал нӕй. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иумхуызон не сты, уымӕ, уымӕ гӕсгӕ мӕ мӕнӕ Зӕрӕмӕджы мӕсыгтӕ, уыдон амад сты стыр дуртӕй. Мӕ сын иу хуыз ис. Тибы мӕсыгтӕ сты даргъдӕр афтӕ ӕмӕ амад сты ӕндӕр дуртӕй. Мӕ алы бынаты дӕр йӕхи гъдау цыдӕр кӕмдӕр мӕнӕ кӕцӕй ухстой, уым иумхуызон ис, кӕдӕм иннӕ бынаты та ӕндӕрхуызон и. Хъахъхъӕнӕн мӕсгуытӕ, цӕрыны мӕсгуытӕм афтӕ дарддӕр нӕ. Тигран, нӕ уацхӕсджытӕ уыдысты Мамысонгомы ды дӕр сӕм ӕвӕццӕгӕн кастӕ се рмӕджытӕм. Сӕ бӕрӕгбоны сӕ федтон. О, емӕ бабӕрӕг кодтой бӕрӕгбон дӕр. Мӕ табуафси фенӕм ныртӕккӕ бӕрӕг дзы кодтой Таранджелосы бӕрӕгбон, табу йӕхицӕн. Мӕ табуафси Зӕрӕмӕджы цӕрджытӕ, уыцы комы цӕрджытӕ уыцы бӕрӕгбон куыд сбӕрӕг кӕнынц. Нӕ уый йе стыр бӕрӕгбон бӕрӕг кӕндзысты майы, фӕлӕ йӕ ам та комы сбӕрӕг кодтой хӕрзӕрӕджы. Табуафси кӕсӕм уӕдӕ не рмӕгмӕ. Нарты Батрадзыл Хуыцау ӕрыппӕрста ӕртӕ цӕссыджы, ӕмӕ кӕм ӕрхаудысты, уым февзӕрдысты Ирыстоны кадджындӕр кувӕндӕттӕ – Мыкалгабыртӕ, Реком ӕмӕ Таранджелос. Куадзӕны фӕстӕ цыппӕрӕмы Тибӕй рацӕугӕ мыггӕгтӕ сбӕрӕг кӕнынц Таранджелосы бӕрӕгбон. Науӕй та йын йе стырбон сбӕрӕг кӕнынц Тырсыгомы, Куадзӕнӕй ӕртӕ къуырийы куы рацӕуы, уӕд. Таранджелос нымад у бӕркады бардуагыл. Скувынц сӕм, цӕмӕй сӕ къутутӕ дзаг уой хорӕй ӕмӕ бӕркадхъуаг ма уой. Тибы кувӕндон ацы ран конд цӕмӕн ӕрцыди, уый бынӕттон цӕрджытӕ нӕ зонынц, фӕлӕ сӕ фыдӕлты ӕгъдау ӕххӕст кӕнынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Исты нывонд-иу куы скодтой, уӕддӕр-иу цыдысты ӕртӕ кӕрдзынимӕ хӕрдӕм мӕ куывтой мӕ сӕхи фӕдзӕхстой Таранджелозы. Ӕххуыс кодта ӕргом, чи-иу фӕрынчын ӕмӕ-иу исты мӕнӕ дзырдтой-иу раздӕр аххосаг дам ыл абадти. Мӕ иу нӕдыртӕ кӕрдзын скодтой мӕ физонӕгимӕ ссыдысты, кӕнӕ йӕ быны куывд скодтой мӕ иу сдзӕбӕх и. Сӕрмагонд уыди Таранджелозӕн йӕхицӕн хуым, мӕнӕ аргъуаны бынмӕ, уым дӕлдӕр гыццыл. Мӕ йӕ хуыдтой дзуары хуым. Мӕ-иу къусбарӕй ӕрӕмбырд кодтой зад, мӕ-иу байтыдтой, ӕркарстой, мӕ-иу бӕгӕны кодтой еумӕн. Дзуарӕн йӕ тӕригъӕды цӕуын не мбӕлы. Кувӕндонмӕ ссӕуын размӕ адӕм хъуамӕ сӕхи ссыгъдӕг кӕной сӕ тӕригъӕдтӕй. Уый тыххӕй цалдӕр боны дӕргъы сӕрмагондӕй цӕттӕгонд адӕймӕгтӕ фӕдарынц ком. Мадам иу хатт махмӕ кодтой, махӕн нӕ фыдӕлтӕ дзуары лӕгтӕ уыдысты. Ме мах кӕрты кодтой, мӕнӕ уӕлдӕр цӕрӕм хъӕуы сӕрмӕ. Емӕ, дам, цыдӕр ӕнӕпълан ныхас загъта дзы иу чидӕр ӕмӕ, дам, аг аскъуыди. Стыр ӕгтӕ уыдысты быркуытӕ мӕнӕ бӕгӕныфыцӕнтӕ, цӕджджинаг. Ӕмӕ, дам, аскъуыди мӕ, дам, уӕд йӕм нӕ хистӕртӕй чидӕр ӕд мӕ, дам, скуывтой, о Хуыцау, Таранджелос, бахатыр, дам, кӕд истӕмӕй фӕрӕдыдысты ӕмӕ, дам, аг анхӕсти. Уӕ сыгъзӕрин Таранджерос, абон дӕ кадджын бон у, мӕ дӕлфамбыл цы куывддон адӕм ӕрбатымбыл и, Йӕ дон дзуары хорзӕх буцымӕ дзӕбӕхӕй куыд ахӕссой, ахӕм арфӕ Уӕдӕ цы ртӕ кӕрдзыны скодтой, уыдон сыгъзӕрин тӕбӕгъӕй куывд куыдой, цы нывонд ӕрбакодтой, де рӕгъаумӕ дзӕбӕхӕй куыд бауадза, ахӕм арфӕ ракӕ. Хуыцаумӕ не мбӕлы карз нозтӕй кувын, уый курӕг ирыстойнӕгтӕй сты ацы бӕрӕгбонмӕ чи рбацыд, уыдон дӕр. Фӕстаг рӕстӕг цӕмӕдӕр райдыдтам рӕдийын. Нӕ табуйаг бынӕттӕм хӕссӕм хъӕбӕр нозт. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕрцӕуы, ӕвӕццӕгӕн, дӕр нӕ, фӕлӕ бӕлвырдӕй бирӕ рӕдыддзинӕдтӕ. Ӕмӕ уый курӕг стӕм ирон адӕм. Нӕ табуйаг бынӕттӕм, нӕ дзуӕртты бынмӕ мауал хӕссут хъӕбӕр нозт, карз нозт, бӕгӕнымӕ ӕрбацӕут. Мӕнӕ абон мах дӕр ӕрбацыдыстӕм нӕ кувинӕгтимӕ, бӕгӕны ӕрбахастам, Хуыцауы ном ссардтам, зӕды ном ссардтам, нӕхи бафӕдзӕхстам, нӕ бинонты бафӕдзӕхстам. Уымӕй рӕсугъд ма цы рӕсугъддӕр цы и. Кувӕндоны бынмӕ сылгоймаг нӕ фӕцӕуы, сӕ хистӕрты цур ӕхсызгонӕй ӕрбалӕууынц ӕрыгон лӕппутӕ. Алы аз дӕр ацы бӕрӕгбонмӕ фӕцӕуӕм хистӕрӕй кӕстӕрмӕ, ӕмӕ фӕкувӕм мӕн ныххуысгӕнӕг суа Хуыцауы сӕрфы ракӕнӕд. Цас цымыдисаг бӕрӕгбӕттӕ нын баззад нӕ фыдӕлтӕй, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр ис йӕхи нысан. Кӕд сӕ тыхыл бирӕтӕ нал ӕууӕндынц, уӕд уый тыххӕй ӕмӕ сын нал зонынц сӕ мидис, зӕгъынц Мамысонгомы цӕрджытӕ. Челдыты Зӕринӕ, Дедегкаты Сергей, Ӕлбегаты Хетӕг, Ирыстон ТВ. Афтӕмӕй махӕй федтам Зӕрӕмӕджы цӕрджытӕ, Мамысонгомы цӕрджытӕ канд сӕ риссаг фарстатӕ дзурын нӕ зонынц, фӕлӕ ма кувын дӕр ӕмӕ бӕрӕгбӕттӕ бӕрӕг кӕнын. Фӕлӕ ма ныртӕккӕ байхъусдзыстӕм мах иу ӕмдзӕвгӕмӕ, радзурдзӕни йӕ уыцы комӕй рацӕуӕг Табуафси, уымӕн дӕр ма ныхасы бар раттӕм. Кӕсӕм экранмӕ. Фыдыуӕзӕг цӕй адджын дӕ лӕгӕн, ӕмӕ дын стъалыйау ӕрхауынӕй тӕрсӕм. Ӕз дӕр дӕ цинӕй амонджын уыдтӕн, дӕ хъыгӕй риссы зӕрдӕйы хъӕдгом. Ирон ӕвзаг дӕ ныхӕстӕй мӕм хъуысы, бӕхты мыр-мыр ӕхсаргӕрдты зыланг, Аланты фсад та карз тохмӕ фӕбырсы, сӕ тырысайы абухы фыранк, сӕ сӕрты маргъ дӕр атӕхын нӕ уӕндыд, ныннӕры кӕмтты тох, фӕсивӕд, тох, зӕйы ныхмӕ тых ӕвзарын кӕй фӕнды, сӕ иу фезмӕлдӕй ралӕбыры хох, Зӕххы къорийыл ӕмбисонд уыд уӕ хъару мӕ уӕ тых, ирон ӕвзаг хӕсты мидӕг сфыхт, цы нӕ бӕстӕтӕ басастат уӕ бӕхтыл, кӕимӕ ма нӕ бавзӕрстат уӕ тых, тӕвд Африкӕйы хурӕй сыгъд быдырты куы ахъӕр ис уӕ кад ӕмӕ уӕ ном, ӕзмӕст Нилы аланты хъал ӕфсӕдтӕ куы бадардтой сӕ фӕллад бӕхтӕн дон, ирон ӕвзаг Цыкурайы фӕрдыгау зӕххы къорийыл алырдыгӕй хъуысы ирондзинад, нӕ тугдадзинты хъарӕд, нӕ иудзинад, нӕ фидӕны мӕсыг. Тигран загъта, нӕ иудзинад, нӕ фидӕны мӕсыг рӕсугъд ныхӕстӕ сты, дӕумӕ та куыд кӕсай ахӕм ныхӕстӕ национ идейӕн снысан кӕнӕн? Уӕдӕ йе рмӕ бон дзы бафтауын дӕр ницы, ахӕм дзӕвгӕ куы йӕ дзырдта, уӕд ӕз дӕр тиб уыдтӕн. Мӕ йӕ фарсмӕ лӕудтӕн, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы уыцы ӕмдзӕвгӕ. Нӕ национ идея хъуамӕ уа ахӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ. Хъуамӕ кӕрӕдзимӕ лымӕн мӕ рӕсугъд лымӕн зӕрдӕйы ӕмӕ хорз ӕгъдауимӕ цӕуӕм. Хъуамӕ кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнӕм. Нӕ фыдгой нӕ кӕнӕм, фӕлӕ кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнӕм, уый мӕ фӕнды. Махӕн нӕ бон бирӕ цы у. Ӕрмӕстдӕр нӕ хъыгдары мӕнӕ кӕрӕдзи хсӕн цыдӕртӕ архайӕм, цыдӕр нӕ зӕрдӕмӕ кӕрӕдзи ныхмӕ фӕвӕйӕм. Кӕрӕдзи ӕмбаргӕ куыд цӕрӕм, уый мӕ фӕнды. Нӕ фыдӕлтӕ, нӕ фыдӕлты бынӕттӕм куыд цӕуӕм, аргъ сын куыд кӕнӕм, кӕрӕдзийӕн дӕр аргъ куыд кӕнӕм, уӕд нӕ цард дӕр фӕивдзӕн. Стыр бузныг, Тигран, абон нӕм кӕй суазӕг кодтай, махӕм рӕсугъд ныхӕстыл ныртӕккӕ фӕуыдзыстӕм нӕ программӕ дӕр. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, ныртӕккӕ нӕм уазӕгуаты уыди нывгӕнӕг Хъайтмазты Тигран, нӕ уый та абон ныхас кодтам Мамысонгомыл, Туалгомыл. Сымах кастыстут программӕ Комӕй коммӕ, ӕз уын зӕгъын хӕрзизӕрмӕ, нӕ ног фембӕлдмӕ.